Naga na isuspender ang Sa pinagkas tao ka mag-isyo sa war on drugs, palagis man sunod ang higit na ang tubig baha noong hinabot pa sa lampas na magitan. siya daanas kinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office preparado sa pagresponde sa mga maapektaran kang low pressure area. Paglinig sa salug kang Naga nagpapadagos. Sarong tindahan sa sentro kang Naga na biktima ning salisi, mga tsokolate na dara. Ateneo de Naga University General Alumni Association kapartner na ang Oragon Sports TV para sa Ateneo Alumni League 2025. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. 538 na pulis halos sa PNP Regional Command 5 ang nakastandby ngunyan para i-deploy sa mga lugar sa Bicol na apektado kan low pressure area. Sa nasabing bilang, 453 ang halis sa Reactionary Standby Support Force as in 110 PNP personnel ang halis sa Search, Rescue and Retrieval Team. Sinugo man ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang gabos na unit commanders na makipagkoordina sa mga local government units para maaraman kung ano ang sayad ng kaipuhan urog na sa pag-ebakwar kan mga residentes na yaon sa mga barahaon na lugar. Yentras tanto. Huli kan pag-uura na namamatayan ngunyan sa syudad kan Naga, darakan low pressure area. Pinagsyerto kan Naga City Police Office na nakaalerto tulos ang Reactionary Standby Support Force kan sa indang estasyon. Susog kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar. Dawa subuot mainit ang panahon o may raot na panahon, naka-standby pirmi ang gabos ng mga personahe ninda na nasa Disaster Preparedness Response Team. Mientras tanto, nilaaganan naman ning atop kan Naga City Police Office ang kinabubugtakan kan generator set parte kan silang pag-andama, ngunya na tag-uran. Yes po, automatic naman po yung reactionary standby support ng NHQ or ng isang headquarters pag may kalamidad po, no? Minsan nga wala pang ulan, mainit, okay ang panahon pero naka-standby na po lahat dito. Sa iba pang bareta, Naga City Enro, padagos ang clearing operations sa Naga River. Uya sa kuyang report. Suspendido ang klase sa gabos na level sa mga eskwelahan sa nagkaperang lugar sa nasyon kay bara ng syudad din Naga matapos isugo kan Department of Interior and Local Government huli sa pinagmamonitor na low pressure area na may darang pag-uuran. Alagad ang nagkaperang opisina sa City Hall ang bukas para sa mga transaksyon kan publiko. Kabali na digdi ang City Environment and Natural Resources Office. Susog kay Mr. CJ Zantua, Senior Environmental Management Specialist kan City Enro. Ongoing ang sa ng clearing operation sa salog kan syudad. Urog na ang paghali kan mga ragpa na hastangunyan, yaon pa sa salog. Ini po si mga natural occurrence tangunya ng mga panahon since sa panahon kita kan tag-uran. Ongoing nun po si mga efforts with regard sa clearing operation. Ongoing po si clearing operation monitoring. Kanyo pong naganaganang na malay na panahon na presente po harani po sa area ta. Daiman sila nagpupundo sa paglinig asin naglalaog ang sa ida mga personahe maging aldaw nin Sabado asin Domingo para masiguro na malinig ang salog maski may pag-uuran. Saro pa sa pinagpeprepara ninda ay ang Peña Francia Festival kung kaya kinakaipuhan na mag-double time kan sa indang opisina. Iningani po mga last week na iniyo, si mga personnel from the Naga River Maintenance Unit, naglalawag po sinda hanggang Saturday, Sabado, Domingo, weekends for clearing po. Part na din po ini sa preparation ng paabotan na Peña Francia Festival this coming September. And for this day po, supposed to be, may pong opisina ngayon, pero yan po kami naka-special operation po kami ngunyan for dahil si mga essentials na mga frontline services, kami po sa part may kabali po kami dyan, ang City Enro. Padagos man ang sedang monitoring sa Naga River asin paglilinig sa nasabing salog. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, nag-imbitar man ang Naga City Enro sa mga organisasyon na gustong magtabang sa citywide cleanup drive o paglinig para kiina sa maabot na September 6 bilang preparasyon sa Peña Francia Festival. Igwa naman nagkaperang grupo ang nagpaabot kasi ng interes sa nasabing aktibidad. Bukas sinda sa gabos na gustong mag-volunteer para maging malinig ang syudad ni Naga. Ang ginigibo po ang opisina mi is kini-clearing po dahil
dakol pa po kita mga tadang debris, particular po katong dara katong Typhoon Christine kan last year. And yung ani po to, saro po sa mga effort mi, very timely po, inimanaw na niyo, this coming September 6, ginaimbitaran mi po sigabo sa mga partners ta. Itong inapod min Defenders of Naga River from the different businesses, academe, and other government agencies. Ikaw po kita ning simultaneous citywide cleanup drive. Inapod mi po siya itong Relinig para Kiina. Supposed to be po for distribution na si mga communications sinda or yun ay niyo na nag-declare po naman yung trabaho ngunyan. Kaya yun po to. Bako lang po gobyerno lokal sila effort po. This is a shared responsibility and naka-design po ang satuyang government for the people's participations. Kaya po ang gabos po iniapod po maging part, maging volunteer. Sa iba pang bareta, padagos ang pagdeklag ang City Engineers Office sa mga kanal sa Sentro Canaga na sa idang minomonitor kung makusog ang pagbulos kan urana. Sinabi ni Engineer Elmer Albo, acting head kan City Engineers Office. Nagkaigwa na ng improvement as in dai tulos naglalangkaw ang tubig baha. Alagad kaipuhan bantayan na dai mabarahanin anuman na basura. Po kami po si dagos-dagos po kang paglimpya po kang mga drainage canal tan din sa Sud Canaga. Ang grupo mi po sige po. Sa ngunyan lang medyo standby po kami ngunyan kasi order po kaya standby gabos na tao sa maintenance kaya mayo kaming ngunyan sa declogging works. Naiwasan naman sailing mi si mga tubig sa tinampo nawawara na siya. Pero may mga lugar na naman na sige po. Sige-siging ara mo by block po ang ang paglilimpya kapag per request po kami dakol pong mga barangay po sige na sindang request pero sige man po kami na-schedule mo po sa tamang panahon. Sarong commercial establishment sa Sentro Canaga ang nabiktima nin salisi. Mga chocolates na darakan mga sospek na daing nag-alangan maski iwang CCTV camera sa loob kan tindahan. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sarong grupo ng shoplifter ang luminaog kasuudma sa sarong tindahan ng chocolate sa syudad ng Naga. Nagsagin-sagin na mga parabakal ang tulong lalaking kaibahan kaini. Mantang luway-luway man na pinaglalaog sa sling bag kang mga kasabwat na babae ang mga nakadisplay na tsokolate. Sa social media post na inalawas kang nasabing store, anong katao ang nahiling sa CCTV footage na nanghabon. Sigon sa Naga City Police Office, dai nagpablatter ang nasabing tindahan. Alagad dinumanan ini kang mga personay kang NCPO para beripikaron asin magkondusir ning investigasyon matapos maglakop sa social media ang nasabing insidente ninpang sa salisi. Huli kaini, may pakiulay si Police Lieutenant Colonel Chester Pumar sa publiko na makipagtabangan sa pulisya na makapag-file ning reklamo sa mga naaarestong suspect sa pananalisi o panghabon para malikayan na dai na maotro pa ang mga araw kaining insidente. Okay, yes po, pinapaalalanan po natin ang ating mga kababayan dito sa Naga City, dahil papalapit na po ang ating Peña Francia and nanunutaran na po or namomonitor na namin na may mga personalities sa theft na umiikot-ikot and sana makipagtulungan ang ating taong bayan na in kaso mahuli natin yon ay talagang magsampa ng reklamo. Isa sa nagiging dahilan po natin kung bakit paulit-ulit silang nakakapaggawa ng pagnanakaw ay dahil pag nakukuha na natin yung ninakaw sa atin ay ayaw na nating mag-file ng kaso. And yun yung sinasabi na social responsibility din natin. Ngunya na nagdadangadang na ang Peña Francia Festival sa syudad. Nanunuturan na kan PNP Naga ang pagdakul kang mga personang naimbwelto sa theft incident kung kaya kaipuan man subuot na maging malikay ang may sadiri ng tindahan asin ang publiko. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, inabisuhan kan Naga City Police Office ang gabos na establishmento komersyal sa Naga na pasiguraduhon ang sa idang mga CCTV camera para maparikas ang pag-iimbestigar kan mga pulis en kaso mabiktima sinda kan salisi. Nanutaran kan PNP Naga na luway-luway nagdadakol ang insidente ning salisi, mantang nagraranida ang kasiributan ngunya na Peña Francia Festival. Alagad pinagsiguro ni Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, tagapagtaram kan NCPO, na manageable pa kan PNP Naga ang mga theft incidents sa syudad
Dagdag pa kan opisyal, kan mga nakalihis na semana, may nagkadarakop naman sinda ng involto sa panghabol. Yes po, expected po natin ngayon na palapit ang Peña Francia. No? Dinadayo talaga tayo dito nung kaya medyo may challenging siya dahil hindi talaga kilala. No? Dinadayo tayo, mayroong mga from Maynila and other places para magsagawa ng itong mga theft incident dito. So hopefully, so far, manageable pa naman po and yung mga karagdagan na lang, yung mga establishment na wala pang CCTVs, mas maganda po na maglagay na po tayo para mabilis po ang investigation na ginagawa ng NCPO. Mga previous weeks, may mga hinuhuli na po tayo na involved sa theft. No? Isa po yan sa strategy natin na bago dumating yung Peña Francia, ay nahuli na yung mga kilala nating personalidad. Actually, nagkakandak po ng inventory ngayon, simula last week, nung mga theft personalities natin. Pag sinabing theft personalities, may mga records na po sa police stations na nakapagnakaw. And since magaan lang naman ang parusa doon, yung iba po doon, or mostly na mga nahuli ay nasa labas ngayon, and yun po ang binabantayan natin. 3 counts ng pagbalgar kan Republic Act 9262 na may piyansang 72,000 pesos ang kada sarong violation ang inaatubang nagkaso kan akusadong si Ayas Primo, 29 years old, residente kan Goa, Camarines Sur, na pinag-aresto kasuodma sa Zone 2 Barangay San Isidro, Goa, Camarines Sur. Huli kan warrant of arrest na pinagpaluwas kan korte. Sa pag-aresto sa akusado, nakarecover pa ang mga otoridad ng tulong plastic sachet ng subot illegal na droga. Huli kaini, nadagdagan ang kasong aatubangon ka na sabing persona. Sa Ocampo, Camarines Sur, 10 persona nakadaklan residente kan Ocampo, Camarines Sur, asin may sarong taga-Pili, Camarines Sur, asin sarong taga-Baras, Rizal, ang naaresto kan mga personahe kan Ocampo Municipal Police Station, mientras na nagtutupada sa Barangay Ayugan, Ocampo, Camarines Sur. Na-recover kan mga otoridad ang 4 na lugadan na pambulang na manok, sarong tari asin 390 pesos na pusta. Ang 10 naaresto ang nagdidisponin niya ng pampiyansa para sila temporaryong makaluwas sa karsel. Sa iba pang bareta, huli kan low pressure area, presyo kan sira sa Naga City People's Mall, apektado na naman. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Bako naman bago sa mga paratindahan ng sira sa Naga City People's Mall, ang paglangkaw ng presyo kaini asin kakulangan ng supply kung may maraot na kamugtakan kang panahon. Siring kang low pressure area na binabantayan. Liwat binisita ka dyan ng TV38 Naga News Team ang pwesto kang mga nagtitinda ng sira sa Naga City People's Mall. Sa samuyang paglibot, nakaulay kang team si Minda Isidro. Sinabi kaini, nakadikit lang ang supply ng sira na nag-aabot sa indang pwesto nguyan at tag-uran. Ang mga sirang sa indang pinapabakal ang hali sa Pasakaw, Camarines Sur. Dagdag pa kaini, nakadepende sa lugar asin supplier ang inilalangkaw kang presyo kang sira. Kung magsunod-sunod ang pag-uuran sa siyudad ni Naga, dakula ang posibilidad na mayo ng sirang maititinda si Isidro sa second floor kang Naga City People's Mall o kaya sa harayong lugar na ini makuha ni supply. May pungo niya sira, dikit lang sira nag-aabot. Tapos kung maigwa pong Pasakaw, igwang yan, tabok. Pag may tabok, may sira. Pag may tabok sa Pasakaw, may sira. So meaning apektado dikit lang. Di pag mauran, saka may low pressure. Saka ngunya na season talaga, pataas ang sira ng pababa. Depende man po sa kaya yan, kalakaran ko halimbawa, kung magkano ang bigayan ng ng korbanyera, doon din binibase ang bentahan ng isda. Iyo man po, nasa dagat man po ba ang sira. Alagad sa tindahan ni Maiden San Juan, daipasindan na wawaraan ni supply ni sira, asin mayo pang pagbabago sa presyo kaini. Poon pa kang enot na simana kang Agosto, ulit na dikit sana ang parabakal. Ang presyo kan sira minun yan, yun lang, dati lang, yun lang, poon kanto hanggang ngunyan, steady lang, palibasa mamukan parabakal. Na siguro ang tao may mga kwarta. Ang stock may ang supply yaon, manawawara. Lang kang Agosto, talagang ang Agosto may tagirap, talagang parabakal yan. Kung July hanggang August. September, pag pinyaparan siya, minsan, hindi ko naman nag-aara-ara kaya maray naman. Tiyaga-tiyaga lang kami, ang supply may yaon permi. May mga paradara kaya kami, may mga supplier po kami. Kaya kami, ako, dahil manawawara ng paninda.
Dai naman naghahagad ning dakulang ganansya si San Juan, basta makakualang ning pangsuporta sa urual daw nagastusan kan sa iyong pamilya. Okay man lang, ano lang, makakuha lang. Baka una itong maka-jackpot, makakuha lang. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Ateneo Dinaga University General Alumni Association ka-partner ng Unyan kan Oragon Sports TV para sa paghatod kan maaksyon na Ateneo Alumni Liga para sa idang championship games. Ang detalye sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Ateneo Dinaga University General Alumni Association, organizer kan Ateneo Alumni League o A-League 2025, formal ng kapartner ang Oragon Sports TV sa maabot at championship games para maghatod din magayon as in high quality na live coverage sa mga basketball fans bako lang sa Naga kundi sa buong Bicolandia. Ang A-League 2025 may temang Ligang Atinista, kalaro hindi kaaway. Obheto kan organisasyon na mas pakusugunan pagkasararo asin mas pagtibayan ang sportsmanship kan mga membro kan organisasyon pati na ang mga masunod na henerasyon. Today marks a historic mutual understanding signing between GNN, TV48 and A-League Committee. We ensure na from this very day on ang ating pinakamamahal na A-League will be a prestigious league, na mamanahin ng mga susunod na henerasyon ng mga Atenista. So I'm inviting everyone na abangan natin ang 4 na championships this coming November. It will be covered by our partner media, GNN TV 48, Oragon Sports TV, andyan din ang Oragon Basketball League, and andyan din ang Ateneo Alumni League page. So, abangan natin, i-enjoy natin, pumunta kayo, bring your family, bring your friends, lahat ng alumni, pumunta and just enjoy this upgrade sa ating liga. Hindi mangyayari ang lahat ng ito without our steam sponsors. Adnugaa, led by the President BJ Santa Isabel, sa mga alumni, kay Mr. Nino Perez, sa mga partner nating walang humpay na sumuporta para maging possible itong ating upgrade sa liga natin. Kaya, Ligang Atenista. Madadala ng finals live broadcast kan A-League 2025 ngunya na maabot na November sa official Facebook page kan first and only sports channel in Bicol, Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Dylan Talagtag, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tao kang mga isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha nung binabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more.
Problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude
to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today.